Bon, tempu nos tabata den gobièrnu tabata tin sanshonnan merikano, e ta konosí mundialmente ku pa hopi aña Merka ta tin sanshonnan riba eksportashon di petroleo for di Venezuela. Esaki a kambia 20 di yanüari 2026 ora Merka a invadí Venezuela i el a kapturá presidente Maduro. El a lift tur e sanshonnan aki i ta p'esei e oportunidat nobo a presentá kiamen pa bisa ku ta nos a sera refineria, nos a a stòp tur e posibilidatnan, mi ta kere ta algu ku no ta korekto pasobra tabata tin sanshon ke men kasi ningun pais por a hasi negoshi ku Venezuela. Anto esei a kambia na yanüari, ta p'esei oportunidat nobo a presentá i ta p'esei nos a tene e reunion aki den parlamento den kuadro di diversifikashon di nos ekonomia, ta un oportunidat di oro ku a presentá. As a matter of fact, dia 26 di febrüari, 20 miembro di parlamento a aprobá un moshon pa instituí un komishon pa pa gobièrnu presentá un stappenplan na parlamento dentro di 4 siman. 7 siman a pasa, nos no a haña un stappenplan pa bai den kombersashon ku kompanianan grandi multinational merikano manera Exxon, ConocoPhillips i otro multinational pa wak si en todo kaso tin apetit di nan banda. Anto e ora bo por kaba e diskushon. Si no tin apetit, no tin sentido, no tin posibilidat, anto e ora bo tin ku bai over pa sigui e plan ku bo tabata tin inisialmente pa desmantelá refineria. Pero na e momentonan aki bo ta sinti ku tin dos koriente. Tin un koriente di minister Geoffrey Wever di su Partido Futuro ku kier desmantelá refineria i tin otro koriente ku Mike de Meza, frakshon di avp, i mi no sa si minister Dowers ta pará tras esaki, nos a puntr'é awe den parlamento, ku tòg ta willing pa eksplorá e posibilidat. Por ta e posibilidat ta eksistí, pero si bo no hiba e kombersashonnan aki, bo no sa si tin apetit si òf no. P'esei nos a urgi gobièrnu pa ku e moshon ku 20 miembro e dia ei. Partido Futuro tambe a aprobá e moshon huntu ku frakshon di avp, frakshon di mep i di PPA pa bai eksplorá e posibilidat instituí e komishon ke men mi no mi ta kere e dia ei ta preshon polítiko a pone nan aprobá e moshon. Awe nan tin un otro postura, pero mi ta kere minister bo ta mira e postura di minister Geoffrey Wever ku tin un sense of urgency, un urgensia pa desmantelá e refineria. Awo si bo ta desmantelá e refineria, anto e ora kompartí ku pueblo kiko ta bo vishon, kiko ta bo plan, kon bo ta bai manehá e área ei ku ta un bunita área pa desaroyo di kualke industria, pero mi no ta kere ku bo por sera wowo pa un oportunidat asina. Minister Geoffrey Wever ta preferá di eksplorá un industria i òf un pilar ekonómiko di importashon di webo, invertí den un farmers market ku hasi intentonan serio pa eksplorá posibilidat aki ku por nifiká un kontribushon di 15% na bo GDP. Nos tur sa kuantu entrada un industria sa un industria asina aki por generá, e por diversifiká bo ekonomia ku awor aki nos ta dependiente kompletamente di turismo, ke mi ta kere lo ta mas ku husto pa duna e oportunidat aki un fair chance pa wak si e ta algu pa Aruba. I si e no ta algu, bo ta sigui ku bo plannan, pero nos ta sinti, manera mi a bisa, bo ta sinti ku tin dos koriente. Anto awe nos ta spera ku Minister Dowers por duna un splikashon ken ta esun ku ta disidí i kiko ta e pasonan ku gobièrnu ta bai tuma pa ku e moshon di parlamento ku a wòrdu aprobá pa 20 miembro. Des parti oposishon a hasi un research wak si bèrdat tin invershonista interesá den e refineria? Tin vários multinationals a buska kontakto ku oposishon pasobra mi ta kere nan no ta haya oido serka gobièrnu pa ekspresá e interes pa hiba e kombersashonnan. As a matter of fact, ayera gobièrnu di Kòrsou a habri kombersashonnan ofisial ku e kompania venezolano PDVSA riba e posibilidat di un reapertura di e refineria na Kòrsou. Ya kaba Kòrsou ta usando su tank farms generando 20 mion florin pa luna pa gobièrnu. Nos tambe tin nos tank farms, e mester algun invershon di algun mion florin si lógikamente, pero ya kaba Kòrsou ta ganando plaka i miéntras nos segun mi ta man krusá den lus bèrdè wardando mi no sa riba kiko, pasobra bo tin un minister di ekonomia ku 5 aña largu no a logra diversifiká nos ekonomia. Un ekonomia di webo no por remplasá un refineria, invertí den un farmers market no ta remplasá un refineria, traha un pier na Rogers Beach no ta remplasá e oportunidat di un refineria, ke men mi ta kere ta mas ku lógiko pa nos at least ta open minded i hasi e intentonan den tur seriedat, forma un komishon di eksperto, laga nan papia ku e multinationals i laga nan ekspresá si nan tin interes òf apetit. I si nan bisa bo ku nan no ta mira ningun posibilidat, anto e ora bo ta sera e kapítulo pa semper i bo ta move on i bai over na e otro plannan ku bo por tin.